So Hak, what's up? So how is the feeling like? Premiere maa, atmosphere maa, wula ka a nyɛli? A niŋ sure? Yeah. A doo nyɛ a mi lɔŋ bi yira wula? Okay, so Balimini movie maa, a mama own assessment, wula ka a nyɛli? Kaman yɛlimaŋli Balimini movie maa Man ni yɛn yɛli shɛm movie maa di kuli di chaŋ ti ma 100% n yɛli sa because movie maa nyɛ movie shɛli din na nyɛ n first movie Okay. ni n ŋmaa movie shɛli ka nyɛ main character Okay. so movie maa n sa di chaŋ ti ma man yɛn lihili la zuɣu Okay. So a performance movie maa puuni wula ka a yɛn rate a maŋa? Okay, ni yɛn rate n maŋ kama ni yɛn yɛn rate n maŋ kama 80%. Okay. Because n na nyɛla bia bɔhinda. Okay. 80% maa gba zaa so ni ku reduction gbunni ka max maa. Okay. Because n na bɔhinda maa Okay. n na bi niŋ perfect. So din saŋ ka a mali ni a zaŋ ti salo zaŋ kpa lala film ŋɔ maa bali mini. Wa nyɛma maa ni mali shɛli ni zaŋ ti salo maa o ku kpamdi ba la jaande. Ni sokam kpaŋ o maŋa ka o nya balimini n-lihi ka nya binshɛɣu din beni cos balimini ti niŋla bin pala din ni. Movie maa ni ka a yɛn nya action shɛŋa a ni na ʒi n-nya movie shɛŋa din pun beni. Movie maa ni ka a yɛn nya yurilim. Movie maa ni ka a lahi yɛn nya zabili tɔbu. Movie maa ni ka a lahi yɛn nya naŋgban yinga ni yɛn gbaai shɛm. Okay. Wow. Ha. Okay. Ti paɣiya. So see you later. Di nyɛ shɛli kam. Balimini. Balimini mama. So what's up? Wula ka a feelira? Mm. So movie maa an daa be location a first time bala ka a ŋmaai lala serious movie. So how was the experience? Like ranar Paul fituma but like I think that we start with Shaka like I was very happy and excited. Wow. So general assessment of movie maa, a yi assess movie maa a maŋa, wula ka a nya movie maa? Movie maa di kpe ka. Oh, mi ne ya shɛm. N ti yɛlila yɛli ʒe so. Wow. Eh, so movie maa chaŋ. Oh, di chaŋ. Okay, so lahabali din ka a mali tiri niriba zaŋ kpa lala sinii maa polo. Teka teka, the undertaker. Yeah, so so far movement din chani shɛm maa di chani viɛnyɛla ta. Oi, Allahu Akbar. Na zo har man da jini gina sambana sa. Wow. Movement da kulu tuna kunu mistake. Eh, kai one sin ga gara so. Na zo an na ma. So nyim mama a yɛn rate movie maa a general 100% puuni ala ka a yɛn rate li. Jama n yɛri movie nima. That movie maa n na bi nyɛri ke. So man ko za 100% n tili. Okay. Eh, di ka 80 be 90. Ina 100%. Okay. So quick one, din saŋ ka a mali ni a yɛli salo zaŋ kpa sinima polo. Oi, film maa ŋuna yɛlimaŋli yɛri o. Naawuni zuɣu so di niŋ o maa. Sokam kam o yɛn niŋ shɛm Naawuni zuɣu ka movie maa be o ka o yuuni. Movie shɛli a yɛn yuli yɛlimaŋli ka di ka nyɛ nyɔnigu hali one second. Wow. Di tuya ni a yuuni. Wow. Undertaker, ti paɣiya pam. Thank you very much. Okay, so ti na ku ti na ku beni premier maa yɛltɔɣa bali mini premier yɛltɔɣa n tiɛha zuŋɔ dabisili ŋɔ taɣabu pam taɣaya n tiɛha yi bi yi bi baŋ o yi bi baŋ yi doo maa zuŋɔ piɛlli n bala piɛlli a wula zuŋɔ di ŋmanila a taɣami ti yi miya shɛm maa wula ka di kani. Maa mi yɛri yɛri maa yaa pa nyahimi pam n mahimi baŋ pa paɣasara maa polo kamani na yɛri bin ŋma kura maa mini yinli ka bihi maa ka bihi maa ka bi shorti ma one one Okay. so these days maa ka n gba pa chipi lamma lala side maa Okay. ni ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm ka n gba So a nyɛri ka yɛm suma. n nyɛla man ŋmanila C Ronaldo paɣaba polo Okay. n ku gurisiri maa amaa a lee ti ku niŋ ka n pa nyɛi Okay. So sinima bali mini wula ka a nyɛ sinima? Laabira ta n tiɛha Dagbaŋ mi naa chani mɔɣuni a suhurila Naawuni ni a ku amaa ka ni wɔbigu dama a ku wɔbi a ku tooi ʒi o puna to wɔbu mi ka ti pa kuŋɔ maa niriba n yɛn laɣim na ti ŋma n sɔŋ ti ba n tiɛha ti ni bɔri ni ninsal yihi filim shɛli la dini m-bɔŋɔ maa kaman a yi yuuni filim ti na yuli yuli ka a suhu maa ti na yɛla to kpɛŋɔ di na bi niŋ ti ma la to filim ŋɔ ŋuna a yi yuli Scene 1 di chɛmi ti bɔri ni a bo scene 10 bee scene 20 shee gba ka di na bi miri ni o domi ninvuɣu so ŋun direct film maa o yimi dini o ko director nim n dan yaa na ka karata shɛba ban lahi be dini maa karata nim n dan yaa na ka o be dinni a mi lahi lihi ka ninvuɣu shɛba ban lahi nyɛ kamara nim maa kamara nim Asante Hene n gba ni ŋmaali ŋun mi lahi mixi li maa kamara ni Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ŋuni n mixi li di zuɣu di ku ka ka a yuli film maa ŋmaabu viɛlimi directing viɛlimi acting viɛlimi mixing viɛlimi sound binshɛɣu kam di chaŋmi ti du. Alima Fatima n bi nyɛ bi zaasa paɣaba so ya ti nyɛ ŋun ka yuuni ba namba. O wuha yurilim balibu kam andunia ŋɔ ni yaha to a ʒɛman maa a ʒɛman maŋa. Mana m-piri ba, hal gba a yɛn kali, mani ni ku ba. So n-nyɛ zuŋɔ dabisili ŋɔ, n yɛn puami hali ka a ti tam yurilim yɛla. Nyini kama fili, my baby, nyini kama fili. Ka sokam ka Naawuni nam zabizabira. Nir yi mali salo ka yɛn zabi zabili, zabili maa ti leerila tɔbu n-teei gbaagi o zuliya zaa. Ma fali dibu di viɛla, tɔ amaa ŋun di duŋ fali niŋ ashaara. Ŋun mali buni ni yaa nyuli n-daa nyɛli bɛ banim sunsuuni, ka bɛ gba ti yiɣisina tuɣi duŋ maa. Bɛ daa bi nyari tab nini. Lala ka bɛ daa lahi baŋ taba ashili m-mali tuhiri taba. Yino daa shili nyɛla o ti puhiri jiŋli kam ka a yi niŋd o, o pala ŋun yɛn garigi. Ŋun la mi malila o ma ka o nyɛ zom ni tikpiralana, o mi gba yi ti tiri o ma bindirigu ka a yi niŋ o kam, o gba pala ŋun yɛn garigi. Bɛ ni daa kpahim baŋ taba n-li ti taba wakati shɛli m-bala. A ni bɔri bi so maa, a yi daa mi ni Simani bia n-nyɛ o, a daa naan ku puhi o balle a ti ti o. Man Naawuni nam yiko gari. Zuŋɔ ka bɛ bihi Bilal mini Bali mini suhu ga taba n-lahi kpaŋsi duŋ ni ka sinii maa yina. Money your bills, no reduction. Then they'll party after party. Post him can like a picture. Cause her beauty is so natural. Like a personal photographer. Check out my gaga, post the Insta. Banda yenir kunan ma. Mulima mankar garba. Banda yenir kunan ma. Mulima mankar garba. Chai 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 chai. Anando charmi. Chai chai chai. Wa n tiɛha ti ni ʒiya saha shɛli waɣiri maa maŋmaŋ gba zaa sa kpɛna ŋuni n-nyɛ Mr. Ibu Mr. Ibu Amarhabi n-na bi ti luɣi ti niriba na hali ti naan yaha na saha wula nyɛ maŋmaŋ maa film ka bi ti lahi premiere li ka a ku shɛbila yim na ti di fiila wula ka di kana. Maami like a niŋ binshɛɣu ka di tila imam a bɔri ni a nyɛ din yɛn bɛ shɛm so n gba ku bɔri ni n nyɛli di di timi. So assessment of movie maa a ni yuli movie maa a nini tiɣiya? No n nini tiɣiya n nini tiɣiya hali ma ma nyɛla lahiʒibisi di puuni di bi ŋmani n daa bɛni mi ka di ŋmaara so like di di chaŋya di chaŋya. But but di puuni ti bi nyɛ the usual a ku wuhila ninkuusi di puuni ninkuusi maa a sheela ka a niŋdi di gba. Eh, maa mi ti ku yɛn ni saha shɛli kam ti yɛn niŋ la ti niriba maa ni bɔri binshɛɣu lala n-nyɛ a yɛn ka ti yɛn ni kamani ti yɛn niŋ la surprising binyɛra n tiri ba eh, so this is another way ka ti lahi zaŋ ti surprise ba. Okay. Balimini movie difference din salim be Balimini movie di mini movie shɛŋa din pun beni beni. Kama a ni pun gbaai question shɛli tuuli maa ŋɔ maa yiri ko pam ŋɔ maa yiri ko pam kama a pun nyɛri ka yaa kama yiri comedy way maa ŋɔ maa ŋuna yɛ maa tulim nyɛla ku nyɛli so n kuli ɛjirila niriba ni bɛ taba ka yɛ ti yaa lan lɛbiri shɛm this time ka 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 yɛ ti ka comment whether ti kpaŋ ti maŋ bee wula nyɛ so this is very interesting movie. Wow. Yeah, yeah, yeah. So lala particular movie ŋɔ maa ka ba niri yuli a kpambu puuni very just quick one hankali din san ka o yɛn nyɛri li? Hankali be di ni pam. Hankali be di ni pam. Di shihirila ti maŋmaŋsi bee ti maŋmaŋa eh, because biɛhigu puuni ti ku tooi bi zabira. Ayabo so ti yi zabi di tum ni di mali zabili maa naabu shee. Ka di gba di kɔŋ tuɣimi chana ka ti yaanim zabili ka zali ti banima ka bi zabili ka zali ti bihi ka bihi maa ku zaa di tu ni di mali tariga. So ŋɔ maa mi shihirila luɣili kam hali Ghana ŋɔ ni sambani ni di bahi bahi ni Dagbaŋ zaba zaba niŋya pam Naawuni Yisa maa tam ka ti yɛn chɛ binyɛri shɛŋa ka tuɣi taba. Okay, ti paɣaya pam. So see you later. Enjoy the movie. Okay. So ti di mali Jɛbe Goro Mama Raj o gba zaa sa kpɛra ni o ti nyɛ premier maa din yɛn chaŋ shɛm. Mama Raj amarahabi. So kumna maa ka o shee binshɛɣu kam na ka na. Okay. So a ni na yuli sinii maa shɛli maa a maŋmaŋ a ni na yuli li maa wula ka a nyɛ film maa? Oh, n nyɛri like n chaŋ movie premieres n daa lahi chaŋ other one maa bila kɔɣa ka yɛn na ʒi nyɛri ti but so far ŋɔ maa like improvement kana wow. and acting maa like I've seen though maa mi new faces n be but they really did well and it went well okay. I love it okay. film maa chaŋ ya viɛnyɛla pam so nyini ma maa a yɛn assess movie maa bee a yɛn yɛlli ti ban yuunda din saŋ ka a mali ni a yɛli zaŋ kpa sinii maa puuni like movie it's all about like relationship it doesn't matter like so mini so bi tɔɣisira so mini so di chɛ ka ti ti paɣaba pam ti na be ti ba yinsi ka so ni tooi yɛn bɔha ka di nyɛla kaman o ya o yab do kurigu mini ŋun bi bira malila problem so what I have to tell them is like ti bi dolila a yɛltɔɣa maa ti dolli ti ku nya daliri ŋɔ time. So thank you very much. Ka ti hope kaman so enjoy this. Suru, one down. Hey, surulele, surule, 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 surulele. Balmini n bɔra pa shɛli kam ka bɔra ma ni ta a zuɣu ni kom ba na kpa di ti dam ka ti zaŋ ti zuɣu yin kpa yɛlimaŋli n bɔra pa shɛli kam ka bɔra ma ni ta a zuɣu ni kom ba na kpa di ti dam ka ti zaŋ ti zuɣu yin kpa Apa chen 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 Anindo charmi chen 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 Kaya designer chen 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 original Ka chen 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 So natural Apa chen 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 Alima Fatima bɛ nyɛ bɛ zaasa paɣaba so ya ti nyɛ ka yuuni ba namba. O wuhi yurilim balibu kam andunia ŋɔ ni yaha to a ʒɛma maa a ʒɛma maŋa. Mana piriba hali gba a yɛn kali mani ni kuba. So a nyɛ zuŋɔ dasili ŋɔ n yɛn puami hali ka a ti tam yurilim yɛla. Nyini kama fili, my baby, nyini kama fili. Nyini kama Ka sokam ka Naawuni nam zabizabira. Nir yi mali salo ka yɛn zabi zabili, zabili maa ti leerila tɔbu n-teei gbaagi o zuliya zaa. Ma fali dibu di viɛla, tɔ amaa ŋun di duŋ fali niŋ ashaara. Ŋun mali buni ni yaa nyuli n-daa nyɛla bɛ banim sunsuuni, ka bɛ gba ti yiɣisina tuɣi duŋ maa. Bɛ daa bi nyari tab nini. Lala ka bɛ daa lahi baŋ taba ashili m-mali tuhiri taba. Yino daa shili nyɛla o ti puhiri jiŋli kam ka a yi niŋd o, o pala ŋun yɛn garigi. Ŋun la mi mali o ma ka o nyɛ zom ni tikpira lana, o mi gba yi ti tiri o ma bindirigu ka a yi niŋ o kam, o gba pala ŋun yɛn garigi. Bɛ ni daa kpahim baŋ taba n-li ti tab wakati shɛli m-bala. A ni bɔri bi so maa, a yi daa mi ni Simaani bia n-nyɛ o, a daa naan ku puh o balle a ti ti o. Man Naawuni nam yiko gari. Zuŋɔ ka bɛ bihi Bilal mini Bali mini suhu ga taba n-lahi kpaŋsi duŋ ni ka sinii maa yina. Money your bills, no reduction. Then they'll party after party. Post him can make a picture. Cause her beauty is so natural. Like a personal photographer. Check and maga ka post the Insta. Banda yenir kunan ma. Mutima mankar garba. Banda yenir kunan ma. Mutima mankar garba. Chai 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 chai. Anando charmi. Chai chai chai. From Ŋmanpirigu to lu Dagbaŋ, from Dagbaŋ to lu Nanuŋ, Nanuŋ zaŋ chaŋ n yɛ Zabaɣigu di bahi bahindi Kushɛɣu zaasa naŋgban yini. Kushɛɣu din ku mali chana zaŋ chaŋ ti gbaai Ghana zaasa, West Africa, dunia luɣili kam zaasa ka a yi be ka yuunda n niŋda marihabi kanna zuŋɔ program ŋɔ ni. Program ŋɔ nyɛla asafihili saha program ŋɔ zuɣu a kpɛrikpɛritiba, asafihilinima, yɛla kam din kɔɣiri ka bihiri movie industry maa ni. Naawuni gaafara program ŋɔ zuɣu ka a nyari li yaha. N tiɛha last week la yɛla daa niŋya ti yɛli ni ti loori maa bɛ bi daari ti bɛ yi lee daai ti Sparkle gbala n-nyɛla tom. Last week maa Bɔrimam daa nyɛla ŋun kpɛna ka miri o ti Zamzam yɛltɔɣa pam daa yina din nyaaŋa ka di ti nyɛ jɔɣili jɔɣili di tooi bela ti ni teeri yɛltɔɣa biɛla. Din nyaaŋa alahiri shɛli din garila Nodra Film, Northern Drama and Film Makers Association, bɛ daa nyɛla ninvuɣ shɛba ban swear in new executives lala program ŋɔ maa di daa niŋla tabata Nat Hall ni a bala ŋɔ maa nimaani ka di daa niŋ di tooi bela ti ni yɛli di gba yɛltɔɣa shɛli possibly video nim yi beni ti ni zaŋ li wuhiya ka yi nya swear in maa gba din daa chaŋ shɛm so din kuli beni m-bala ŋɔ maa din lahi pahi nyɛla ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ Kpɛrikpɛritiba ni producers zaasa nangban yinga kpamba daa kpe shaawara ni ka daa gbaai ni kamani ti ni pun ʒiya saha shɛli ŋɔ. Siniinima nyɛla din pahi daa. A ni daa mi ka Dagbanli sinii zaɣ yinga nyɛ 7 cedi maa, pumpɔŋɔ ti ni ʒiya ŋɔ ŋuni ku mali wara di nyɛla 8 cedis. Di yi tooi bela, ti ni yɛla reason behind lala pahibu ŋɔ maa, daliri shɛli zuɣu din che ka sinii maa daa baai pahi maa di yi tooi bela ti ni yɛla. Amaa ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ŋuna sinii palli yɛltɔɣa ka ti ni yɛn zaŋ ti a tuuli. Lala sinii ŋɔ maa di tu ni a ti ma zaɣa pam ka ti yɛli di yɛltɔɣa zaŋ ti a yaa. Di nyɛla sinii shɛli a ni yɛn deei hankali pam di puuni ka lala sinii ŋɔ maa di lahi nyɛ sinii shɛli sokam ni ni tooi yuli. Di bahi bahindi yi dundɔŋ yi ku be ka wali, yi nyɛla dundɔŋ karili, dundɔŋ bili n-nyɛli, ŋuni ni tooi yuli li, bihi ni tooi yuli, ninkura ni tooi yuli, paɣasara ni nachimba din zaasa ni tooi yuli. Domin lala sinii ŋɔ maa di shihirila sokam. A bi gbaai yɛri shihirila sokam. Sokam nyɛla ŋun ni tooi deei hankali di puuni. Lala sinii ŋɔ maa bɛ piila yuli bolli Walijira Kuma. A gbaaya Walijira Kuma lala n-nyɛ lala sinii ŋɔ maa title ka ti yɛn kpe di yɛltɔɣa ni bee ti ni che ka a baŋ din che ka Walijira yɛn ku so bee Walijira Kuma maa yi polo ka di yina. Lala sinii maa m pun yɛli yi di tu ni a ti ma zaɣa pam lala sinii ŋɔ maa nyɛla anfaani pam din kanna a sani di zuɣu m bɔri ni a ti ma zaɣa pam ka ti kpe di puuni. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ N ku n ex girlfriend ka n ku yɛn boli maa so o lahi pa n gela n daa na laɣiri o mi so n daa laɣiri o mi but ka o ti gba mali karimbaani so ka n daa dee n dii ti o so n girlfriend n girlfriend sinii n bala ŋɔ maa but di mi o ni daa yɛn ŋmaai li man daa paŋ laɣiri o maa mi n daa yi tira mi but ti ni pa zabi maa zuɣu di saha n pa paŋda. Ŋun girlfriend nyɛ o kpee. Ah, man ex n nya. Nyɛ ŋuni. Eh, so di mi niŋ ka. So ka labzɔrɔ mi bo nyaŋa. No, ah, man labzɔrɔ ŋɔ ana ana bi paagi o level o shee man ka ana kpahi yaɣa. And this time maa mini n gbaari nyaŋ bɔga. Maa mi. Yi zaa zɔri o mi problem maa n bala. O sabigi maa. Amaa mini a mini oh this time kaman a ni ʒiya maa kaman Naawuni saba alaara pam. Ami. Because a di bi kpe bɔga biɛhigu ni. Serious ah. Samaru. Mo a sabiri tum na O paɣa zuɣu mo. n-ʒiri ti. Di chɛ ka o yɛla biɛra yaa. Ah, ma yɔŋ sokam ni o dim so ŋun ku nyɛ gba target so ŋun kam ku yɛn daari. Okay, meet mo personally. A ma ma meet tro. Okay. Eh, so bɔ chɛ ka film maa gba a tom yɛn tiri title maa a bi niŋ Sama Kusi production ka niŋ li Boga T. Tɔri ku zabiri maa m-bala maa. Yawa, Sama chɛ a ti chaŋ. No, a ti yɛn chaŋ a. Nimaani be shɛli maa, di yaɣi a yaa, a na bi Ni paai. bɔri ni m baŋ shɛm, bozuɣu ka n yuli bi pa nimaani? O niŋ a important a biɛhigu ni gari ma o. Ti yaɣi, even labzɔro. Ai! I'm telling you. Well, ti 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 ni chɛ zali nimaani. Ti kpɛm Waljira kuma yɛltɔɣa ni. From before Waljira kuma, sinii dibaala ka a yihi before ŋɔ maa? Wow. N tɛha ni di kuli yihi shɛli nyɛla Zimbo Iman. Yes, dini n daa nyɛ n first project. Okay. So ŋɔ na nyɛ second. Second project. Okay. So how was the experience Zimbo Iman and daa yihili na naagi? Maa miya a na yoli niŋdi binshaɣu ti a na zaŋ puhiri suŋ din ka kpee zaŋ ti Zimbo. Okay. Kaman n ku tooi yɛli kpaŋmaŋ shɛli o ni mali zaŋ ti ma. Yes. Pɔi ka n yɛn kpe di yɛltɔɣa ni n daa mali n ni tooi niŋ a nyɛ bɛ bɛ dabiɛm daa bela n suhu ni ŋuni n-nyɛ ninvuɣ so ŋun su ma suhukpeeni mɔɣu hali ka zaŋ ba o imaani ti yina and o daa lan malila nuu timbu pam ŋmaabu shee directive shee story maa malibu di gba ŋuna so ŋuni n-daa su ma suhukpeeni mɔɣu ka yɛli ma yaa Ni yi ʒiya yɛri always dabiɛm dabiɛm saha shɛli kam dabiɛm maa bee yi ka chaŋ so n ku kabi yina di chaŋya hoo di bi chaŋ hoo m mi ni bi nya binshɛɣu di puuni but ni nya experience and it's true n daa shiri nyaya like ka ni ti chaŋ n second one ŋɔ gba ka di bi dam ma kaman first maa ni daa dam di daa bi dam ma yaha. But before ka ti naan kpe Waljira kuma din yɛltɔɣa ni, lala zimbo yimaani ŋɔ maa A na a first production daa bɛ. Lala sinii maa mi daa ŋmani sinii shɛli din nyɛ so first production. A daa shili daa nyɛla bimbo. Maa mi a kamani ni pun yɛli maa like a ni doli so ka o mali yaa maa mi ni so ku tooi taai ka kaman boga ni ku be n luɣili ni maa ɛhɛn so n mi ni labzɔro ni kani o yɛn jɛndi mi Mohammed n zaa ni kani o yɛn jɛndi mi so laa n daa nyɛ n daa shili ka n yina ni zimbo imaani n daa nyɛ yaa laa n daa bela. Laa juŋ maa. No no La ni ŋun nyɛ John. Ma bɔga. Bɔga daa be n kɔbili ni n-tabiri sɔŋdi li but Zimbo gba daa nyɛla ninvuɣ so ŋun kuli za di puuni kirikiri ka di niŋda. Ɛhɛn. Ya pɔi ka a nyari a storyline maa? Maa mi yaa storyline ti tooi ʒindi m-baɣiliri eh yes ka a ni tooi lahi binshɛŋa tom beni gba nyini ni tooi nya eh so yɛn zaŋla yɛltɔɣa shɛli n-yɛli so ŋun ni yɛli li maa o kuli yɛlimi. Kamani n ku be n-chaŋ katiŋa n na sabi story shɛli bahi. Ti yɛn woman so n-daa ku di kpe daani o taba sani ka so ti zaŋ o personal yɛltɔɣa yɛli o ka di muɣisi o hali ka o kana ti yɛri ma la ka kuhira ka n record o. So o ni yɛli yɛli ti naagi di saha mi man record o ka n kuna ti play wuhi bɔga ka o yɛli ni no ni din chaŋ shɛm maa di shee yɛn ŋmaai movie din viɛli pam. So ka m bo script writer ka ti kpe di yɛltɔɣa ni. Ti ni kuli niŋ li n-zaŋ chaŋ ti wuhi n yaa laa maa n yɛrila Zimbo ka o yɛli ni no dini lan ka m malibu di domi. So di gba na domi ka ti ni yɛn kpe di yɛltɔɣa. Okay, wow. Then that means a niŋ nimmoo pam zaŋ bahi. Yɛltɔɣa bihi m-bala after Walijira kuma ŋɔ impossible di bee n-daagi shɛli ni lan yina but ti na bi mi di title. Oh, okay. Because niriba daa complain ni bɛ mali productions maa yi chɛlimi jɛli dabba maa konko. But by this time around it's great knowing that paɣaba maa yi pa niŋdi Eh, maa mi yaa doo ŋun ku nyɛla doo. Okay. Ɛhɛn. So a ku tooi yɛn zaŋ a maŋ ni a dii compare doo ti naagi. Doo ni tooi kpe luɣ shɛli polo paɣa a dii ku tooi kpe din ni. Okay. Ɛhɛn. And a yi kpɛri gba a yi tom be doo yili gba a na nyɛ paɣasaribili gba ka kpɛra di na malila eh, wula ka yɛn maa kaman a be doo yili luɣ shɛli polo beni a ku tooi chaŋ a yi kpe nimaani din tooi niŋ ka a bi lan tooi labi a ni yina luɣ shɛli polo so shee a kpɛri ka fɔhira so a mini ŋun beni maa yi ti pa understand tuun shɛli a ni tumdi maa then a ni tooi chaŋ kam a ni bɔra so bi pa understand ti mi ka ti yina ni ti ti tum tuma. Kpaŋ ti walijira kuma n chaŋ biɛla lala salinli ŋɔ maa lahabali din san ka di tira. Because ti ku bɔri ni ti nya nya maybe so bɔri ni o na yuli o na bɔri ni o nya nya a sinii ŋɔ n yuli hankali din san ka di yɛn tim so a yɛn buɣisili ti so ni di yɛn yuli lala sinii ŋɔ maa hankali din ka o yɛn nya dinni. Filim maa yaa. Like din chaŋ shɛm maa a bi mi a yɛn kpuɣili shɛli polo I wish kaman bɛ ni kuli yɛri li ŋɔ ka a gili m bori shee because a yɛn wum lala bɛ ni yɛn ti a shɛli maa din juugi a pam so a dii daŋ yibu di naan so n-gari a wum ka ʒiya kɔriti a ni ni a ti nya chibo ni a naan su. Di nyamiya kaman paɣa ni yi be doo yili ka bi maandi tahima there is no day ka doo maa yɛn bo paɣa paɣa n zuɣu a nya bee o mini doo maa ku beni mi everything ka bi niŋdi saawara n laɣindi niŋdi tabi saawara binshɛɣu kam o ni bɔra doo maa yɛn niŋmi ti o doo maa gba mi ni bɔri shɛli kam o yɛn niŋ so ŋuni n ʒini mali mind that doo maa ni lan bo paɣa pahi o zuɣu dahin yinga ka doo maa teei na ni o bɔrila paɣa. So zabili maa ni kparigi luɣ shɛli polo m-bala maa. So ŋoligu na wuhiri ti mi a yi be doo yili ka ku nyɛ a yidaan paɣa wula ka yɛn maa? Walijira. No no maami first maa ma one na nyɛ ɛhɛn a yidaan paɣa first ɛhɛn sheeja a mi ni bɔri ni n yɛli yɛltɔɣa shɛli maa. So di simsi ni a mali kɔrisi din tooi niŋ yidaan maa maybe laɣiri na kani o ni nyɛ laɣiri o ni tooi bo paɣa paɣa n zuɣu so laa yi be a suhu ni m bi taai ni din paagi laa m ma maa din paaga so o ni ti bo paɣa maa pa o zuɣu ka o yɛn ni o nimbila bee n nya nimaani ka bɛ be hali ka o ti niŋ puli n yɛn dɔɣi bipuɣimbila ka Di ŋmanila paɣa maa ŋun ni tom zaŋ shɛli pa lan be ŋun doo maa, o yidana maa, ŋun daa na ʒini niŋdi o laa biɛhigu mi daa viɛlimi. So maa mi mi n kula ka bi chaŋ ti dara kpuɣiri a koko tira m-bi toori a kom ka a fiili normal ka pa ti bo second one ka ŋun toori kom gbaandi a tiŋa n-zaŋdi binshɛɣu kam na shee ka o gbani tiŋa. Ya polo ka a hankali yɛn be. Amaa bɛ ni yuri bua luɣ shɛli maa ni ka o ŋmani So maa. o mi daa bi understand ni jilima ka o zaŋ bia ti o ka pa zaŋ o chaŋ ti m-puhi kpariba. Okay. But lala sinii ŋɔ maa man yuli ni yuli you in particular a performance outstanding like. Kaman this time wula n-nyɛ a shili bee kaman wula ka a approachiri binyɛhiri because a performance on that particular move maa very outstanding. Wula ka a daa tooi niŋ a kili lala bini especially wahala dibu mini nambɔɣu. A mi gbuba viɛnyɛla m-pam fine girl la ka ti ʒiya ni a dim wahala sinii ni but you were able to do it perfectly. Eh, maa mi yaa kaman wula ka yɛn maa fita ti kpuɣimi ni laawee fita ni chaŋ ti bɔhim moto fita maa mi a yi ku zaŋ a moto na ti zaŋ ti o o baya ni o bi ba o yɛn baŋla problem maa ni nyɛ shɛli so n kpuɣila lala nimaani kaman dini n-nyɛ binshɛɣu din move ma ka n kpe industry maa so n zaŋla n hankali ni binshɛɣu kam n-niŋ n-zaŋ pa lala road maa but ni tooi niŋ other road but dini n kuli nyɛ main so hali man mini a ni tooi ʒiya ka a diɛm ma ni kaman zaŋ a rehearse pa a ni yɛn tiɛhi la a niŋ ma maa di mii ma mi kaman kaman zaŋ a zaŋ rehearse so kpɛrikpɛritiba banim mini banim n pahi a zuɣu ka lala sinii maa niŋ tabataba ban be di puuni bi galisiya pam di ŋmani ma mi din bi tooi daŋ ma yɛlibu ka n ku ti kana maa Afa shɛŋa ni minista o be di puuni. Wula minista ŋɔ maa? Eh. To film maa na kuli naai ni maa n role model n bala maa. Di So ŋun yuli kuli beni. Muazu. Okay. O gba beni. Ajirashida Kpabiya ka o beni ka Sheeje Bilisi gba Sheeje nyɛla a bia maa ka o gba beni Aunty Muni ka o gba beni. Ni Maayi Jinwara Waariyatu Chairman Asima bɛ daa mi so eh wula ka bɛ daa booni o maa eh Asima maa ma eh Chairman Asima o gba daa beni. A ni di chɛ ka yɛn yi yaa pa be a sani maa all these people ka a tooi laɣim ba niŋ sinii ni this time a baŋda boga a shiri ku lahi labina. Maami no size. Ok di niŋ viɛnyɛliŋga zaasa ti ni yɛra sinii shɛli yɛltɔɣa ŋɔ maa di yuli m-booni Walijira kuma 1 and 2 ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ lala sinii maa nyɛla din kpe daa. A mi ka bɛ kɔhiri Dagbanli siniinima luɣili kam zaasa bɔhimdi yɛla nimaani. Lala sinii maa ka bɛ pii yuli boli Walijira kuma. Chaɣ ti deeri taachi ka labina. Ti yi labina ka ti bahi koli vaai di chaŋ shɛli Asafeeli Saawuni NTV. To puɣiya a ni kamaana. Wumma a ni bɔri ni n niŋ shɛm ka n niŋ ninpɔbi ka neegi. Di ka niŋdi shɛli pahila bia maa. O ku yi dunia. Naɣila ni kpe dundɔŋ ŋɔ ni na n-niŋ a maa. A ku tooi kani ti ma ku mira. Naɣila n-niŋ a maa. Ka a ku tooi saɣisi a shiga. O ku lan ti ma, nyama, a shiga yaa, di lan chɛ ka a min o yɛla kpe tab ni. Ka di lee nyɛla taali bɔ ka bɛ leei ka di ti saɣi ni bɛ ni lan tim ti so ti ni di chaŋ. A mi ni hankali karili yɛtɔɣa ka m ma yɛri ma. Ku nyam ni ku koli saɣiri m-be baako ka nasara ku lihiri ma ka n koli n na bi naagi. Ka o kpuɣi saɣiri na nti lan kpaai sɔŋ n ni koli shɛm. Di zuɣu wula? O ni kpaai sɔŋ ka a lan koli pahi a ni pun kooni shɛli maa zuɣu. Bo Musa ka a nyuri daa? Naawuni bi bɔŋ ti ti mali ariziki. Ka a yɛn chɛ ŋɔ maa zaa ka chaŋ ti nyuri daa? Nyin dee bi chɛ li Naawuni gafara yili ŋɔ mina ti ku tooi beni. N nyɛla m paɣa paɣa daandili, a daandili, mam mina ŋuna su daani. Baasi nyaaŋa n dundoli ni m-bala. Dibata ka di nyɛ a dundoli ni. Yɛtɔɣ shɛli zaŋ lɛbi bihi maa hankali yɛtɔɣa m-bala. Hankali yɛtɔɣa n-nyɛ li, ka n lee ku zaŋ li lɛba ka zaŋ bimbo lɛba. N salahi yɛli biɛɣuni a ni yihi n yili ŋɔ. N ku lihiri liɣiri ka kɔŋ liɣiri maa dibu. To pumpɔŋɔ so dini ka n yɛn dola n-di bia maa nyɛvili. Soli beni. A lan yɛhigi a napɔŋ ba ŋmaagi a jia n yi saha shɛli a la paai mi n-tahi andunia yaɣa ŋɔ zuɣu nti a ti bi mi ti Duuma ni nyɛ binshɛɣu. Ti na ku be soli maa zuɣu Asafeeni saha ka a na ku gbubi ŋɔ maa NTV zuɣu station shɛli din yɛri a balli. Ti ku zuɣurimi ka producer gba mini o voice ku be nyaaŋa n zuɣura to ka dee la bee ŋɔ shee suɣulo ok yes ti ku yoli ku zaŋ sinii shɛli taachi taai maa di yɛltɔɣa ka ti yɛra maa din nyɛ Walijira kuma 1 and 2 ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ di nyɛla din yina lala sinii ŋɔ maa yɛli title maa ka n na ku teera yaa Walijira kuma 1 and 2 ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ŋun zaa A ni mi ka bɛ kɔhiri Dagbanli siniinima luɣili kam zaasa, a ni tooi kpe nti bɔhi di yɛla bɛn piili ti a ka a chaŋ ti bahi nya anfaani maa maŋmaŋa. A ni yoli ku deei shɛli ŋɔ maa ŋuna, kpaŋpɔŋ kɔbigu m-bala yaha. Ashika, ti labina. Lala sinii ŋɔ maa, Walijira kuma. Binshɛɣu kam on point, characters, acting, camera, editing, binshɛɣu kam zaasa. Bani n-lee ŋmaai lala sinii maa? Kɔbili. Oh, Kɔbili. Okay, wow. Kɔbili n-daa ŋmaai. Wow, then he is very good especially ŋɔ maa o niŋli pam high picture quality binshɛɣu kam zaasa niŋla on point. But let's look at location maa maŋmaŋa, ya pɔi ka di daa ŋmaai? Oh, location maa, so ka n puhi laa boy maa, Fidaus. Okay. Di yuli yi area maa yuli kaman Nalantam maa. Oh, Jonshaɣu. Okay. Jonshaɣu Fidaus, o ni wumda m puhiri o pam. Ti ni daa chaŋ yili maa ni, ti daa chaŋ o daa kana o daa bela guli nyaaŋa ka ti kpahira ka o yi guli nyaaŋa maa na. Ai ka ti ni yɛn ŋɔya ni ti ku kpɛm na. ka ti kpɛna nti yɛl o, o daa risiivi ti pam ka di ŋmanila o fun mi ti mi, ka ti ni tam kam ti ni ku bɔri ti ni kam na. So ti ni ni daa ti ku chaŋ nimaani, o daa yim na ka chɛ o yili maa saafe ti ti, ka ti daa ka lan kool o hali ti daa ti zaŋ li mi puhi gbubbu ka yina. So o kpaŋ o maŋ pam. Naawuni larigimi o binshɛɣukam puuni. O kpaŋ o maŋ pam. Apart from wahala shɛli yi ni daa di location maa, is there a point ka yi daa encounter kaman unforeseen binyɛri shɛŋa there was a point maybe ka wahala shɛli yɛla yin bi mi ka di gba ti chihi kpɛna location maa. A mi filim din ŋuni yaa laa n ku nyɛli hoo a ku tooi ŋmaai filim ka yɛn a bɛ n di wahala so ti ni pun mi di yɛla maa hali di ti lahi niŋ a a fiiliri li mi normal. Yi daa mi chaŋ location ti na kpuɣili director hali ka yi nyɛ ti nyɔni. I'm telling you so di konko ka pressure bihi n daa nyɛli eh n be n be n sɔɣi n ko yɛn yɛli o ni ko bi baŋ o life ni nyɛ shɛli eh o life n bala. Ba lala film maa man ni yuli li ti naan suhu paligiya pam ba nyɛ maŋmaŋa din daa ku naai ka a deei test copy n yuli Binshɛɣu ni daa mi yaa like ni be movie ni dindee ni pa n konko ka n ku zaŋ li pa ka so kpɛna vi mali ma mi. Shee n yiɣisi hali n bi yiɣisi mind bee lahi bɛ dinni ɛɛh ma mind maa mi yɛn chɛ ka a baŋ so so ni ku kpɛna so man daa bi tooi nya chance n lihili n konko but I believe because n believe ninvuɣu shɛba ban bɛ nimaani film maa puuni pam n believe ba so n ku dihimi tabili wula ka yɛn maa insha Allah. Yɔɣu mini wali saha maa nyɛla din vuri ma ta a paɣa taba wula ka a encourage ba zaŋ kpa tuma maa polo because this time around nyin yina ni ninmɔhi pam. No no ka n ko yina ti zaa ku yim na. No yi zaa bi yira. Ti zaa yina because there was few ti daa ku yɛn yuli paɣaba maa ni we could only see Deepashi Jume a mini a gba I think n nyɛ third paɣa ŋun gba kula niŋ ninmɔhi m pahi so yi zaa bi yina niriba na yaɣi. To di saha ti ni ku yirina maa bɛ gba be soli bɛ yina. Naawuni yiko ni o naai sokam ni yina maa mi bɛ zaa dabiɛm di yɛn be ba kaman din daa be ma shɛm maa definitely bɛ na yɛn ʒimi shee bɛ gba ti ku nyɛla ŋun yɛn su ba suhukpeeni mɔɣu kaman boss maa ni daa su ma suhukpeeni mɔɣu shɛm ka bɛ gba ŋme n-yina ka naan pa understanding din nyɛ shɛm. Kpaliŋkpaa salo nyɛla ban yuunda kuŋ din zaŋ ka a mali ni a ŋme n-tiba ka bɛ dalila sinii ŋɔ maa. Wow kuŋ shɛli ni ku bɔri ni n ŋme n-tiba nyɛla lala filim maa Di nyɛla two story line so a yɛn yɛli ni ti yɛli di zaa ti ku tooi yɛli sheela ti ku yɛlila biɛlifu ka a bahi kpɛɣili luuni ka nyɛ din chani shɛm because ti chaŋ ti nya walijɛla ti bahi ku o kpee maa bia maa wula ka o niŋdi o bia maa problem maa zaa n bala maa ma ŋun kpiya so ŋun vuhiya so o ni chɛ so bahi maa ŋuni n kpalim nyɛ problem so wula ka ba maa gba mi yɛn lihi bia maa zaŋ chaŋ walijɛra polo ka bia maa ni tooi niŋ safe so dini n nyɛ problem maa so a yi bi lihi li a ku baŋ wula ka bia maa yɛn bahindi because bia maa so ti zaŋdi o mi tiri pua o bi nya ŋun ti o puu maa hoo ka puli maa niŋbu tom nyɛ planting nyɛla ka bi da nyura ka bi niŋ bia maa tim zaŋ o na ti sɔŋ da nyura Binshɛɣu kam munafiki tali maa hali di di be na ni ku nyɛla a bini maa bɛ ni ku niŋ ka di lee puli. So ba maa mi ŋun pun bi chani zaŋ ti pu occasion ni ka o bia ti dii mali pua ka tom bi mi ŋun zaŋ li ti o. So ba maa ni tooi I'm telling you, I'm telling you. So nyama man gba ni daa na zaŋ li pa ka di shɛŋa di na chaŋ ti pa. So nyam ti ni daa ŋmaari li Naawuni zuɣu Maayi Jinwara o daa ti ku duhila kum. Kaman ya yi binshɛɣu n-niŋ o maa. M ma yi daa tiri ma mi yaa maybe so n-tim so n-niŋ o mi binshɛɣu ka o ti lura ka dabiɛm gbaai ma ka n yi sambani ni ka o Like n yila sambani ti yɛri din be a mini o ka o yɛli ni ŋɔ di ŋuna yɛli n chairman ka ŋun ni nyɛ doo ŋun chairman ŋun niŋ zaɣ kurili ka o kpe man na bi yɛli chairman n nyɛla o nyɛhiri o ninni ka pa yirina so ka n kpaŋmiri o n ti bɔhi o yɛn ma yaa alaafee ŋuna ni ŋɔ bia like wula ka bɛ yɛra maa no n life story ka a niŋ maa n life story n bala because walijira maa ti baanirila o bihi di lan puhi i ba i ba yi lan timya di chaŋ ni o ni daa be doo yili laa na mini pun niŋ so o daa kuhiya pam director maa be kpe ŋɔ a ni yɛli a ni tooi guui o daa kuhiya pam so film maa ŋuna di yi pala a lihi li mi di yɛltɔɣa ku tooi yɛli tɛli n Okay, bani ka a mali puhiri suŋ ni a zaŋ puhi but a joŋ taba ban be Ankara maa ŋɔ di puhi ba a tuzo dabba maa ma joŋ a joŋ a yɛn nyɛ Bɛ yi ti gbaag a, eh, a mi bɛ kabisila a naba zaŋ tuntu a nyahi ŋɔ ni bee wula ka bɛ yɛn niŋ? No, this time man di tim pam. To di saɣiya. N yɛn n yɛn zaŋla puhiri suŋ din ka ŋmali n-zaŋ chaŋ ti ti Alhaji Amaru. M puhiri simli, eh, simlinim zaaha naŋgban yinga m puhiri ba, ka puhiri, eh, Northern actors zaaha naŋgban yinga, ka puhiri m bro Alhaji Moro, Moro Bawa, Yendi. M puhiri m ba Alhaji Bawa zuŋɔri dabɔɣu mam ni bi yɛn niŋ actor m ma yɛn bi actor ka puhiri m ma Aʒi Amina ni m ma nim maa zaaha Aʒi Azara Aʒi Maimuna Aʒi Mayama m puhiri bɛ zaa ni m brothers n yaba Bawa eh Itakula Alhaji Aba bɛ galisiya pam ku tooi boli bɛ yuli so m puhiri bɛ zaa ni eh Prince Abdallah Gumanaayili ni n yɛn sambani ni yidaannim beni Amaa bɛ ŋmɛri ma la taak baya wala ka yɛn niŋ ka koli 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 nti zaŋ ti Bogati oi location manager Luas Luas n daa nyɛ location manager o daa kpaŋ o maŋ pam Boga Boga oh Charlie God bless you Boga Boga eh m bɔrɔ gba eh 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 producer eh, Nasara production yes abinci o chɛ ka o mini eh, n paɣa Hamdiya ni Walijira eh, amaa ŋun pa laawei maa ho yeah, o pa laawei. Ok ti paɣaya pam a shika damli ka a wum Walijira kuma sinii yɛltɔɣa ka ti yɛra yi ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ lala sinii maa nyɛla din yina kpɛhili nuu ni a nyɛla ŋun yɛn di anfaani pam Sinii maa chanimi ni salima dibaayi ka bɛ laɣim di zaa n-zaŋ niŋ sinii gaŋ puuni din ku niŋ ka a di anfaani zaɣ titali. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ŋuna di kpe daa dini n-nyɛ walijira kuma. Ti ni labi deei di taachi ka labina ti yi labina ka ti kpe Nodra film daa niŋ swearing in yɛltɔɣa ni di chaŋ shɛm chaɣ ti deei taachi maa ka kani. To puuni a ni kamaana wuhima a ni bɔri ni n niŋ shɛm ka n niŋ ninpɔbi ka neegi. Di ka niŋdi shɛli pahila bia maa. O ku yi dunia. Naɣila ni kpe dundɔŋ ŋɔ ni na n niŋ a maa. A ku tooi kani ti ma ku mira di ka. Naɣila n niŋ a maa. Ka a ku tooi saɣisi a shiga. O ku lan ti ma nyama a shiga yaa di lan chɛ ka a min o yɛla kpe tab ni. Ka di lee nyɛla taali bɔ ka bɛ lee ka di ti saɣi ni bɛ ni lan tim ti so ti ni di chaŋ. A mi ni hankali karili yɛtɔɣa ka m ma yɛri ma. Ku nyam ni ku koli saɣiri m-be baako ka nasara ku lihiri ma ka n koli n na bi naagi. Ka o kpuɣi saɣiri na nti lan kpaai sɔŋ n ni koli shɛm polo. Di zuɣu wula? O ni kpaai sɔŋ ka a lan koli pahi a ni pun kooni shɛli maa zuɣu. Bo Musa ka a nyuri daa? Naawuni bi bɔŋ ti ti mali ariziki. Ka a yɛn chɛ ŋɔ maa zaa ka chaŋ ti nyuri daa? Nyin dee bi chɛ li Naawuni gafara yili ŋɔ mina ti ku tooi beni. N nyɛla m paɣa paɣa daandili, a daandili, mam mina ŋuna su daani. Kpaŋsi nyaaŋa n dundoli ni m-bala. Dibata ka di nyɛ a dundoli ni. Yɛtɔɣ shɛli zaŋ lɛri bihi maa, hankali yɛtɔɣa m-bala. Hankali yɛtɔɣa n-nyɛ li, ka n lee ku zaŋ li lɛba ka zaŋ bimbo lɛba. N salahi nyɛli biɛɣuni, a ni yihi n yili ŋɔ. N ku lihiri liɣiri ka kɔŋ liɣiri maa ti. To pumpɔŋɔ so dini ka n yɛn dola n-di bia maa nyɛvili. Soli beni. A lan yɛhigi a napɔŋ ba ŋmaagi a jia n ʒi saha shɛli a lan paai mi n-taɣi taɣi andunia yaɣa ŋɔ zuɣu n-ti a ti bi mi ti Duuma ni nyɛ binshɛɣu. Ti labina ti ni na ku be soli maa zuɣu na ku zuɣuri shɛm m-bala yaa. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ŋuna. Walijira kuma taachi ka a yoli ku nyɛ ma lala sinii ŋɔ maa di yɛltɔɣa ka ti koli vaai. Din paya ka ti yɛn kpɛri yɛltɔɣa ni nyɛla Nordra Film, Northern Drama and Film Makers Association daa nyɛla ban niŋ handing over bakɔi shɛli din gari maa n-daa bala. Bɛ daa yina nti lahi labi pii kpamba ban lee leedira n-tɛha yuuni maa n-daa endi bee tenure maa n-daa endi di daa malila bukaata ni elections niŋ. But fortunately and unfortunately the executives maa pam daa beni they were unopposed ka bɛ daa zani so daa bi yina ti contest so ka di daa gbaai ni di ŋuna bɛ zaŋ tuma maa zaŋ ti o. So the president ŋuni n-nyɛ Mister Jelil ŋun ka ti daa lan labi n swear in ni o zaŋ tuɣi o vice gba daa lahi nyɛla ŋun maintain o position ŋun nyɛ Mister Syed n-ti pahi di kpamba kpamba ban kuli pahi maa ni nanima afanima committee nim maa zaasa nangban yinga. Yes, Nordra Film daa nyɛla ban daa deei ban daa zaŋ zaŋ ba kpe n-ti swear ba in. So ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ti nyɛla ban yɛn zaŋ a chaŋ Nat Hall nimaani ka di daa niŋ ti zaŋ di video nim wahi ka a nya din daa chaŋ shɛm jo ka ti labina ti qualify. Di kpuɣiya ti nuu, ka niŋ alikauli ni Naawuni ka ti naan yi kpe fiila maa ni. Tɔ! Mani North Africa mini kpɛrigu ni ŋɔ piima mi zali position ya ka yɛn zaŋ kpe ŋɔ ka po pɔri ka niŋ alikauli ni dabisili kani ka yɛn yi zaligu ŋɔ maa nyaaŋa. Dabisili mi kam puuni yɛn zaŋla n nyɛvili pa talima din yɛn chɛ ka n tum ti tuma ŋɔ maa. Di zuɣu zuŋɔ dabisili ŋɔ, n niŋ nia ka mali ka yi suhiri Naawuni yiko ni o ni zaŋ ma zali shɛli maa. Ni ni yina ti tuhi ka zani constitution maa nyaaŋa. Constitution maa ni tu ni ti tum tuun shɛli dini ka ti yɛn doli. Ti bi beni ka bɛ bɔhi dɔɣi ti so ka ka bɛ taɣili ti so. Ti di ku zaŋ kpam wɔbili din bi niŋ ti bɔbili shɛli. Di zuɣu n zaa ni tooi kaya ni association maa dini n-nyɛ ma man gba n-nyɛ li. O pamya di pala tuun shɛli ka o nana di lan pahi acting maa zuɣu bee movie business maa zuɣu, o lahi pa tuun shɛli. To din chani shɛm ŋɔ maa, di wuhi ti ti yɛn yi kpe luɣ shɛli polo ni kuli bi yi shɛli, bɛ yɛn ti ni kamani online distribution kamani internet zuɣu ka ti kɔhiri ti movie nim maa zaɣ yini la. Din pahiri ayi, TV station nim ŋɔ ni biɛligu. Ti daa bi laɣim ŋɔ, ban gba zaa daa ti turila tari ka mali yee n-yɛri kaman ti ni yɛri shɛm ŋɔ, n-diri dari kaman ti ni diri dari ŋɔ, zuɣu zaa bi labi Naawuni sani. Dinzuɣu ka daa nyɛli ni ti niŋ adua tiba, chɛliya ka ti niŋ adua tiba before ka ti lahi zuliya. Ayi, di zaɣ yino kam ŋun ʒi duu ŋɔ ni n-nyɛ actor, n-nyɛ producer, n-nyɛ director. Bin yinga ka ti niŋda, ti niŋdila sinii maa ni ti wuhi Dagbaŋ kaya ni taɣada ni nyɛ shɛli. Din pahi ka bo suhudo n-ti Dagbaŋ. Din pahi ka nyɛ liɣiri di puuni. YouTube ti bi yɛli ni zaɣ biɛɣu n-nyɛ li, amaa zom Naawuni mi ka a zuwa teei movie zaŋ ti ni ti. Shɛba ku ʒila tinduŋ ŋɔ ni ka ti mini ba diri ka nyura ka bɛ suriti n-niŋdi YouTube. Dinzuɣu n tɛhiya, chɛliya ka yi zaɣa be tuma maa ni, zomiya Naawuni. Ŋun tumdi lala ka yɛda kani, o zaŋ yi mini Naawuni zuɣuri kpa taba, yimiya di puuni. Zaɣ tuutum ŋɔ yi nyɛla taali Naawuni sani, di nyɛla taali titali. Di zuɣu ni a zaŋ shɛli ti salo nyɛla ti zoya Naawuni, yi yi be biɛhigu puuni, suhuri yi zooya. N kabili kam yi ni o chaŋ, kabili kam yi ni o m-puhiri Din daa kɔɣi ka bihi North Hall dundɔŋ maa ni n-daa bala ŋɔ maa n-tiɛha din ka ti ku zaŋ taai ŋɔ. Kpɛrikpɛritiba daa nyɛla ban kana ʒii maa ni pam nti pahi bɛ ni daa ku gahi nuu boli Asanza ninvuɣ shɛba. Bɛ zaasa daa nyɛla ban kpɛna ʒii maa puuni. Alhaji Abla Chairman ŋun daa nyɛ ʒii maa daangolo ka binshɛɣu kam zaasa chana. Bannim zaasa daa nyɛla ban beni. Ninkura daa nyɛla ban kana especially actors. Actors daa yina pam ni media n-tiɛha din daa ku chaŋ shɛm m-bala ka ti zaŋ taai ti yaai tariga. Yes but din ku lahi pahi nyɛla Fire Park yɛltɔɣa maa ni ka ti ku lahi yɛn kpe biɛla n-na di daa ku kana shɛm m-bala maa. Yɛla pam daa taɣi system maa puuni n-tiɛha sinii ni daa kana ti pahi zaŋ 7 series n-tiɛha di niŋ dabaa ayi. 7 series maa ni ka di daa ku be ka binyɛr shɛŋa pahira but ka ti daa na ku niŋ suhukpeeni n-na ku za 7 series maa because a kana ti yuli 7 series maa ni ka ti daa na be ka tissue ti pahi laɣiri ka inlay pahi laɣiri ka TV stations molo nim pahi laɣiri. But still ka price maa daa na kuli zaya but this time around din dii kuli n pahi maa daa nyɛla cedi nim daa short n ti yɛn labina ka labina ka di price maa chaŋ pam n tiɛha cedi nim maa din daa dari shɛm this time bi pahila laɣiri maa ka di mali yaa pam so ka kpamba daa gbaai di mini hali shɛba daa zahindim gba ni di ku tom niŋ 10 cedis but ka ti daa lihi kamani ninvuɣu shɛba ban yuuni Dagbanli sinii nim maa bi nyɛla ninvuɣu shɛba ban tabiri sɔŋda shɛba kpaŋdi bi maŋ pam ka shɛba foosira Di mini laɣiri nyabu bi niŋ easy ka bi tabiri soŋda so ti daa lihi ni di yɛn nyɛ 10 cedis maa din lan galisi yaɣi ka kpamba maa daa ku bambam ti yɛli ok 8 cedis ka bi naan niŋli for now di zuɣu ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ di pahila 1 cedi ka di mi bi yi shɛli pahila yɛla pam pahi liɣiri so ka sinii maa ni ninvuɣu shɛba ban yihiri sinii nim maa na ka bi daa pili sama nyabu pam So kuŋ ku nyɛla ka ti ŋmɛri tiri yuuni ba ninvuɣ shɛba ban doli Dagbanli sinii nima, ban dari Dagbanli sinii nima ka ti yurilim nyɛli ka lala daa ŋɔ maa ka pahi maa di nyɛla binshɛɣu din gariti gba yaa ka ti ku n-suhi sokam zaasa tabimiya sɔŋ yi ku tabiri sɔŋdi shɛm maa di chɛya ka yi nyee nyɔni n-tɛha ti yuui sabin sinii maa ni pam but yaa n-gariti this time around so ka kpamba maa daa ku zamzam ti ya ni chɛ ka ti niŋ li 8 cedi so din ku nyɛ shɛm m-bala ŋɔ maa. N tiɛha kpaliŋkpaa yɛltɔɣa shɛli ni ni yɛn kpe nyɛla bakɔi shɛli din gari la m mini Abɔrmam daa nyɛla ban niŋ interview kpe ka yɛla pam daa yina din ni. Di puuni ka n ku yɛn kpe biɛla and ni yɛn kpe di ni luɣ shɛli polo maa nyɛla nyɛla side shɛli din daa jɛndi North Film president nima maybe Naawuni paati bakɔi shɛli din kanna din tooi niŋ ka din dii niŋ ka premier nim bee n-gaɣiti ti nyɛla ban ku yɛn diri fiila pam di general but N ni na kul kpɛri ni biɛla shɛm nyɛla, n yɛn kpɛla di zaŋ jɛndi luɣ shɛli polo o ni daa yɛli ni kaman ŋun kpahimbu puuni, ŋuna a bɔri maa n-kpahimbu puuni. Nodra film ni kpahi hali ni zuŋɔ, ban nyɛ di toondaanba n yɛra di presidentinima ni ninvuɣ yino kɔŋko n-kpaŋ o maŋa, ban kpalim maa zaa ni bi ka bukaata. That was what he said. Analyse-m li viɛnyɛliŋga hoo ni ban nyɛ presidentinima ban di n-di ninvuɣ yino ko n-kpaŋ o maŋa, ban kpalim maa zaa they are useless. Di nyaaŋa course daa kpɛna pam a bɔri maa phone ni. Naawuni daa yuma ŋuna maa number bi paandi screen zuɣu so n producer number daa paya so n producer gba daa nyɛ course pam n-ti pahi ninkuri shɛba tin ku mirimiri bɛ daa nyɛ course pam ka niriba zaŋdi complain and complaints maa mi zaa daa yimina industry maa ni ŋun kam daa ku kooli ka ti yɛn ti complain o nyɛla actor bɛ yɛltɔɣa ni ka n ku yɛn kpe biɛla mini ti bihi ka ti koli n-vaai ʒii maa because Binshɛɣu din daa niŋ o yɛlimi hoo ni ŋun kpahimbu puuni ban di Nodra Film President nima ninvuɣ yino ko n-kpaŋ o maŋa. O ni yɛli li naagi ka niriba kpuɣi foon nima, ban kooliri Mister Jeli daa koolirimi, ban kooliri Yushau Jahanfo daa koolirimi, ban kooliri Daan Damdi daa koolirimi ni irin ban pun di n-di bɛ daa koolirimi n-zaŋdi complain ni a bɔri maŋ yɛliya ni Nodra Film President nima ni ninvuɣ yino n-kpaŋ o maŋa. Di saha n-nyɛ ŋunkam daa kooli Misa Jeli. Misa Jeli gbaam viɛnyɛliŋga. Ŋunkam daa koola m-mali di shawara, lala nira maa daa yɛrimi yaa. Ni lala ninvuɣ yino maa ni ka nyini m-bala. O daa dihi tabili ni nyin nyɛ lala ninvuɣ yino ŋɔ, o daa be n-kooi la. So turi daa turi lan maa n-daa tua, ka a bɔri maa n-daa tua. Because o yihila ninvuɣ yino nuu. So ŋun kam kooli nyin Misa Jalil ka yɛla kaman a bɔri maa n-yɛlimi kaman ninvuɣ yino kɔŋko n-kpaŋ o maŋa, di lan maa zilsim kaman a pa lala ninvuɣ yino maa, di zuɣu ka o nyihira maa. So di lan maa n-tua, ka a bɔri maa. Alhassan Yushau Jahafo, ŋun kam daa koola ka yɛri ni a bɔri maa yɛli ni ninvuɣ yino ko n-kpaŋ o maŋa, yi ban kpalim maa zaa yi ka bukaata. Lala nira maa o dihimi tabili ni a ka nyini n-nyɛ ŋun kpaŋ o maŋ maa. Di lan tua ka a bɔri maa n-tua. Daandamda, ŋun kam daa koola n-yɛli ni a bɔri maa yɛli ni ninvuɣ yino ko n-kpaŋ o maŋa, ban kpalim zaa useless. Di lan maa zilisim ni kaman lala ninvuɣ yino maa ka nyini m-bala. Because di lan maa yi dihi tabili ni nyini n-nyɛ laa one person maa o ku yɛla di ku lee case yi yi ti yɛri binshaɣu maa bo i nyɛ ka binshaɣu zuɣu ka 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 n emphasize bini ŋɔ maa tuuli ni yɛn start n start la nodra film bin daa niŋ hand over shɛm swearing in daa take place ka bi hand over office n zaŋ ti ka ti tom play binyahari n zaŋ wuhiya tin play yila on authority ka yɛn yɛla ŋɔ nodra film ninvuɣu so bi nyɛ producer n ti o hali one cedi So so bi ti ti laɣiri hoo tinim maŋmaŋa n producer bira bi yooi ka o kaavili n producer so bi yooi then we are playing it so bi paɣiri ti hoo five pack CD nim laɣiri ni pahi five pack tuma n bala ban di yɛn kana ti yo bi bi yo ti kobo ba ti moli n kpɛ free n zaŋ ti niriba so bi nyɛ m mini producer ti ni kpaŋ ti maŋ shɛm hoo n mini baasi ti niŋ shɛm maa so bi nyɛli so bi kooli Nodra film president Abdul Somed Samakusi o mini Abdul Basit kuli chiri n-ŋɔ ka bɛ niŋ ti industry maa so bi kooliri ba. To guli dahin yiŋga ka mani bee Abdul Basit kuli chiri ti chiri n-dahi shɛli ka a nya munaafikinima ni yɛn kpuɣi foonnima n-kooliri niriba shɛm in be industry maa ka ka bukaata maa boo. So shɛba yi be di ni ka mali bukaata di zabiriya mi. Di di nyɛ kaman yɛtɔɣ suŋ ka o daa yɛn jɛndi bɛ zaɣ yino kam yi so daa bɛn kpuɣi foon kooli. then you call yourself actors lala program maa ni daa ku yɛn niŋ lala very Sunday shɛli hangover maa ni daa niŋ na at all Alasan Yahaya Jahafo ni daa di fiila shɛli o daa urge-rila media ni di tu ni media ka di pa discussiri northern movie industry because ni di ŋmanila yili yiindiba maa polo ka ti zaɣa be di daa niŋla asiba n-ti paai yuŋ ka program maa ŋme. Ka di daa pun nyɛ industry maa hee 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 then you want people to be discussing the issue on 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 the media platforms zuɣu are we serious at all just imagine even within ti ban maŋmaŋ ti ban ku be industry maa maa ti ku tooi discuss industry maa binshɛɣu it becomes an issue yɛn boli ti la meetings elders yɛn ʒili timi executive yɛn ʒili timi eh, disciplinary committee yɛn ʒili timi if possible nayili nim yɛn ʒili timi Ti ban na ku be industry maa ni. So ban be music industry ban nyɛ DJ nima how do you expect them ni bi discuss ti if ti maŋmaŋ ni ku tooi discuss li ka chaŋ free. So zuŋɔ man ku yɛrila ŋun kam be media zuɣu so yi ti yɛla ni kaman di di pa tu ni ti ni yi discussiri movie industry o piɛndami chana ni bi ti bu a maa they will beat you don't dare because ban maŋmaŋ ti ban ku be puuni maa bi bi ti ti chance gba ni ti tooi discuss ti yi discuss they they will bɛ threatiri ti mi. So nyin ŋun maŋmaŋ nyin ŋun yi ti nyɛ sambani nira ka bɛ na discuss li o piɛrim ka a ni bi ti bua maa. Ti industry maa yuli no where cool. So until ka ti kpamba maa baŋ kaman di ya let's understand the business aspect of ti niŋdi binshɛɣu maa. It's about creativity di zuɣu ka bɛ yɛli ni creative art industry ni ka ti be maa. A ni yɛn zaŋ a zuɣu puri n-ŋma kɔna nim shɛm ka bindirigu yina ka a di dini n-nyɛli. It doesn't matter. Once ka a bi kpe so ninsalisili ni and he was saying it hali o ku yɛli gbani kaman de ŋun kam za northern eh, Northern Film president bɛ zaa ka bukaata o mali right ŋɔ that is his feelings o bi kpe a ninsalisili ni a tuun shɛli a ni daa tum maa ka o yɛli ni a ni daa tum tuun shɛli maa o bi chɛɛkili din ka o yɛli hoo ka nyin mam o bi kpe a ninsalisili ni bɛ daa ti a piigami yaa a liidim ti ka ŋun yɛliya ni ti ni piiga ka a liidiri ti maa yaa a ni niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ maa o bi chɛɛkili ŋɔ taali nyɛ dini. So Northern Film President nima bana n gari Nana boo ka Nana niŋ din bi chaŋ ka ti ʒini n bashi o TV ni n bashi o radio ni Nana bi yɛn ni so yim Ghana and all because of munafiki a na mi chaŋ ti ku niŋ bi so munafiki ka o taai laɣa shɛli gari o ni pun tira shɛm maa o ku yɛn taai shɛm maa di laa ni o ka o yɛn taai masa what are you talking about a a tab niŋ ni a tab niŋ ni moo bɔri liɣiri a tab niŋ ni moo zaŋ industry bɔri liɣiri ka di nyɛla munafiki zuɣu ka nyin kpɛri ni munafiki. A ni ku be din ni dadaadama more than 10 years ka nyɛ munaafichi ka na ku chani doli nyihira. Films dibaala ka a ŋmaai. Films dibaala ka so zaŋ a act di bi tɛhira. Yi ku dabdabila din ni ka bihi yiɣisiri na nti pa nyɛ recognition. Fine, ti ku bi niŋ binshɛɣu, ti ku bi niŋ binshɛɣu. There are many occasions, not that film program, bɛ invite ti mi mini m producer, we will go and do it. Ti ti ku bi achieve binshɛɣu, ti support bi Nodra film in many instances. So nyɛ dini ŋɔ nyɛ ŋɔ bi ti ni bin bo ka a niŋ ti bini a yaa ni munafiki din ka a daa gindi nyihiri industry maa ni. Nyɛ gba achievement din daa ku nyɛ shɛli n bala ŋɔ. Achievement ni daa ku nyɛ shɛli munafiki nim ka n daa gindi nyihira. So opinion n bala maa. It's simple as that. Zaɣila niŋ ni niŋ maa ninvuɣu yino konko tuma ka n nini tiɣi ban kpalim maa bi daa bi niŋ binshaɣu ŋɔ taali n nyɛ dini ka a nyihiri di kɔfiɛ. So a ni daa nyihi kɔfiɛ maa bia daa pa ka o kali nima ka daa bi maai bi maŋa ka niŋ binshaɣu din bi niŋ. Later ka ti baŋ ni kaman munafiki yoya ka a daa kuli nyihi maa. A daa sɔŋla industry maa bee a bi sɔŋ li? Yi daa ku kpuɣi phone n call Mr. Jeli li a ni daa ku niŋ jɛrilim binkɔbili shɛm ku call o maa o gba o daa ka hankali o ni mali hankali gara maa a ni ka o mini a bɔri maa n-zabi. Yi call Yushia Jɛnfu maa dindali yuŋ n-niŋ o tinim mini Yushia Jɛnfu n-daa lan bala ka ti mini o di fiila. O mini a bɔri maa daa kuli dirila fiila tɔ bɛ zabi. A ni daa bɔri ni bɛ zabi maa o mini Yushia Jɛnfu bi zabi. A ni bɔri ni o mini daandamdi zabi maa o zabi. Yi report o ti ti Alhaji BBC maa, Alhaji BBC ni booli li maa o bi kɔrigu. Yi report o ti ti looya gbaŋ maa, looya gbaŋ bi kɔrigu. As simple as that. But there is another issue. Dakpɛm diɛma ni a gba react ti lala bini maa. There was paati shɛli ka o daa yan yɛli ni kaman yɛlli maa n-daa paagi o maa ka o daa baŋ ban bori ni ban ju ka bi zani nimaani ka ni o puhiri n-yɛbi Tamale dakpɛma ni o kpambaliba zaa except Diɛma Naa Musa ka o gba kpuɣili problem nimaani. We will address it. Ŋun dini maa di mali special bini so next week ka ti yɛn kpe di puuni. Din ŋun ŋuna dee n dii je ni n na kuli bɔri ni n na attack n dundɔŋ ni nima. Yi bi ti soli ka chɛ ka niriba tooi discussira hali di yi zaba gba ka a zaŋ fo. Di bee n-zoogi, di mi bi zooi ti zaa bee n-nyɛ liɣiri di. Understand? M pa shɛli man ni yɛra ŋɔ ti ti sola taba. Industry maa yi kpi, yi shɛba beni wuli gaŋgaŋ maa ka yi goli goli zaya di ku chihigiya luna yi yɛn luna kurigili. Ba m pa shɛli ti shɛba golila ti shɛba golila dibaayi. Movie industry maa din yi kabi tin goli NTV ʒiya kankankankan n producer o mali o media house o gbubi o bin kankankan amaa nyɛ ŋun a ni daa doli location ni niŋ ka bi niŋ saɣa yaɣari maa ka a kana ti di free ka bi bo kpam laɣari pahi maa a lan gari nyɛli a ni baŋ ni sheegi n nyɛ a naanzuhi zuŋɔ hai hai n bi yurimi zuŋɔ di ŋmani n dila binshaɣu bo naanzuhi hai to chɛ n pe n puhila niriba ka sign out so chɛ n pa zaŋ lɔŋ sɔŋ tiŋa maa mi ninvuɣu maŋa bɛ program ŋɔ pam m bi yurimi sometimes niriba niŋdila binshɛŋa ka di ŋmani kamani ban pa ninsalinima ka di ŋmani kamani binkɔbiri n-nyɛ ba so ti bi yurimi n zali li kpe ka puhi ka paɣi asanza niri kam ŋun doli program ŋɔ niriba pam nyɛla ban chirigiri ti ka niriba pam booni ti na n-yɛri ti kamani program ŋɔ maa nyɛla din tiri ba suhupiɛlli pam. N bɔrimi ni yi baŋ ni kaman yi ku yuri ti katiŋ ka sapɔtiri ti shɛm maa, ti bi nyari ya, ti bi mi yi ni yuri ti shɛm, amaa ti dihi tabili ni ti suhuri ŋɔ Naawuni gaafara. Ti nyɛla ban paɣi pam. Thank you very much ninvuɣ kam ŋun sapɔtiri program ŋɔ ni nir kam ŋun doli program ŋɔ yoma ka a be katiŋ ka a be Naawuni gaafara. Saha yi ku chana ti nyɛla ban yɛn puhiri ya yimba yimba. Ti nyɛla hali di yi mali bukaata n-ti paai Ghana tiŋ luɣili kam zaasa ka a yi be ka ti mini a baŋ taba. Yes, there are many instances ka ka niriba nyɛ ti occasion ni ka tooi yɛri program maa yɛltɔɣa di baa bahindi ti manim maa ti manim maa eh, yes ti manim maa di doli program ŋɔ pam thank you very much ti paɣaya pam ni ti banima asanzanima ŋun kam doli program ŋɔ ti paɣaya pam sometimes ka ti nyɛri binshɛɣu din ni maa but a yi tum tuma ka di shihi niriba di kɔŋko nyɛla binshɛɣu din kpaŋsira ka o niŋ. Ti paɣiya pam sokam ni sokam. Ni zani kpe ka puhi n yikpɛrinima ayi nyɛla ban be Ankara, Ghana Health Service. Mohammed nyɛla ŋun be nimaani n-ti tabili n yaba Adam. Yes, Mohammed mini n yaba Adam bɛ nyɛla ban be Ghana Health Service Accra ni puhi ka paɣiba pam ni sokam ni sokam ŋun tabiri sɔŋdi asafihili saha. Amaa ti Dagbamb Naa Abdulai puhiri suŋ nyɛla din chani a sani m-puhiya pam ka paɣi Abdulbasit Kulchiri. N producer n bala ŋɔ maa ŋuni nyɛ ninvuɣu so ŋun niŋ in charge of Asafihili saha. Thank you very much. Ni o crew maa zaasa nangban yinga. Offset nyɛla ŋun beni, Hadi nyɛla ŋun beni, One Way, Badaro, Small nim zaasa nyɛla ban beni. Murazi Studios nim zaasa bi nyɛla ban supportira. Thank you very much. Arrow Sariku o gba zaasa nyɛla ŋun supportiri program ŋɔ maa ka di mali yaa pam. Thank you very much. Zakaria ni nyɛla ninvuɣu so ŋun beni sokam ni sokam zaasa ŋun supportiri program ŋɔ maa n teegi a yuli bee m bi tooi teegi gbubi ka di kpɛmiya. N yuli m booni Abdulsomɛ Samakusi, Abdulbasit Kulichiri ŋuni n nyɛ ninvuɣu so ŋun producira, Nasara Z ŋuni n nyɛ ninvuɣu so ŋun sundi alaafee ni yɛligu kam zaasa yaa Pinstan mani yɛla maa. A bɔri maam interview maa ka a yi bɔri ni a gba di nyɛ Changaŋ ni Wangaŋ bee ti episode nim maa zaasa doli ti on YouTube Abdulsomɛ Samakusi. A ku kpe YouTube n-ti type Abdulsomɛ Samakusi a nyɛla ŋun yɛn nyɛ ti episode nim maa zaasa n yuli n tiɛhi zuŋɔ saha ni yɛn saɣi ti ti shɛm bala ŋɔ maa. Bakɔi shɛli din kanna ti nyɛla ban yɛn labina. Salam.